Un rato pasa nos a comprende cu tawata tin na salida di Rijksministerraad, staatssecretaris mes ta menciona cu na ningun momento el a scucha algo di kwijtschelding, cu no a ni papia ainda di paga bek un fianza. Anto imagina bo, Aruba ta sali habri IPCO na begin di siman cu president di parlamento y tambe na cabeza di e persona na cabeza di eleccion, señora Lee, ta bisa: "Ja, laga nos cuminsa papia di un kwijtschelding of e mogelijkheid pa un gift." Anto staatssecretaris ta puntra su mes ainda: nos no ni papia di con nos ta bay paga bek. Cora ban, cora ainda nos yega na e punto di bay papia di un kwijtschelding. Ta cosnan cu no por pasa, Marco. Dialogo ta sumamente importante den tur procedura cu nos ta pasa aden. Esey ta algo cu nos ta carece di dje, por lo general, internamente, pero tambe ora cu nos ta aki fo, e bandanan cu nos tin cu leg, manera nan ta bisa, cu Hulandesnan, cu e miembronan di parlamentonan akinan, Eerste y Tweede Kamer, ta sumamente importante y esaki mester ta un les y mi ta kere un e inspraak locual cu anos tin di bisa pa un siguiente IPCO y defini agenda puntonan ta hopi importante pa kiko na final di dia tur decision cu ta wordo tuma ariba nivel di Reino, tur decision cu ta wordo tuma den constelacion na manera IPCO, nos no tin cu lubida nunca den nomber di ken nos ta tuma decision aki. Y esaki ta algo cu nos a vocifera den anteayer tambe durante deelgroep, den conclusion mi a trece esaki dilanti: laga nos no lubida cu nos ta na Hulanda, nos ta papia di proceso di consensus Rijkswet, cu nos tin cu bay defini un bon proceso, nos mester tin afspraken, nos mester garantisa, danki Dios, nos ta wak den afsprakenlijst di IPCO aki a inclui cu nos tin cu garantisa e participacion di tur parlamento den proceso, pero na final tambe mi a reitera cu corda cu nos ta representa e interes di comunidad y pueblo di islanan y di Hulanda. Asina ta, nos mester ta tene semper na mente cu ta den nomber di pueblo nos ta haciendo e trabou aki y ta den nomber nos ta tuma decision. Na e momento aki nos ta saliendo despues di finalisa un siman di locual cu tabata e encuentro interparlamentario di islanan hunto cu Hulanda. Nos a cuminsa dialuna cu tripartite y despues nos a continua cu un siman basta yen di presentacion na manera bo mes por experiencia, pero tambe a la vez hopi discusion riba varios topico. Un rato pasa, tur e islanan y e pais Hulanda a bay di acuerdo, pa locual cu e afsprakennan cu a wordo haci, por bisa cu e puntonan cu a bolbe bin dilanti den afsprakenlijst, entre otro, e definicion di of importancia di definicion di procesonan. Un di topiconan cu nos a papia hopi riba dje tabata consensus Rijkswet y e proceso y e rol cu eigenlijk statennan di e paisnan aki mester hunga den full e trayecto di un consensus Rijkswet tabata un di puntonan cu a wordo explicitamente poni den afsprakenlijst. Tawata tin hopi bay bin ariba locual cu ta e agenda puntonan pa un proximo IPCO, locual si a acorda cu e proximo IPCO lo tuma luga a fin di februari venidero na Corsou y ya akinan pa februari lo bay tin dialogonan cu lo mester tuma luga virtualmente pa asina por yega na un lista di puntonan di agenda cu lo mester trata den siguiente IPCO. Topico manera abolicion di esclavitud ta un topico cu nos ta wak cu di banda di Hulanda nan kier pa nos mantene riba agenda pa un siguiente IPCO. Realidad ta, Marco, cu na momento aki, esaki nos a bin ta bisa full siman caba, hopi proceso mester wordo cambia, drecha, entre nan e proceso mes di locual con a nos delegacion di Aruba como pais, con nos ta prepara nos mes pa bin representa nos pais, con e comunicacion ta cana na momento cu nos tin cu bin akinan, anto presenta y duna puntonan di vista y salida como pais tegenover Hulanda. Anto esaki ta pasa hopi biaha, ultimo sesion di IPCO, sin eigenlijk un bon palabracion of bespreking cu tur miembro di parlamento, pues na momento cu bo ta sali for di Aruba, en berdad asina bo ta sali como delegacion y oposicion, coalicion, tur tin cu bay hunto y mester ta di acuerdo si cu e mensahe cu bo manda Hulanda.